Hello guys and welcome back to my channel Robinson Vlogs Karbi. Jongsi channel kimi lang te like, comment, subscribe pi tha laso channel along Robinson Vlogs Karbi pu along, lapen Facebook page along sitame nang follow dam ik tha Robinson Vlogs pu, dak ke vlogs pu along S do. Lasi jongsi nanglitum follow lang te follow dam ik tha. Pini a video abang nangtum thumbnail title kelang pen sitame chini ikpo. Facebook page along kosonsi ke-invite nangji ma, laso video si pini abang nangpaklang ikpo. Lasi neli Facebook page sitame nang-invite pi tha, kosonsi ke-invite nangji ma pini abang ke nangthan ikpo. Lasi video abang skip non, kecheng pen kejut nanglang ik tha, non neli screenshot recording paklang ikpo. Non neli Facebook dam ikpo, kosonsi ke-invite nangji ma nang ding non. Video abang ke skip non, kecheng pen kejut nanglang ik tha dei ho. Non neli dam ikpo, koson ma ke-invite nangji dei. Robinson Vlogs Karbi pu dam ikpo. Dam ik non. Dak three dot dei ho, dak three dot along dam ik non. La invite friend pu dei, dak dam ik non. La select all pu doji mati dei. La select all pu doji. Dak jari. Dak invite non, dak ber ik kleng non ho. Nangke notification chele ikpo. Lason lo, jongsi nanglitum hedi, neli Facebook page akimi lang te follow ik tha. Lapen pamo ason nang invite pi tha, nanglitum sitame, kadokave sitame nang invite pi tha pamo neli. Pini a video abang hedi, alam abang ke lalo, pini a video abang ke lasi nanglitum aphan choningri lo, neli Facebook page aphan hedi, nanglitum jongsi follow lang te follow ik tha, lapen nang invite pi tha, nangli jirpo jirpi tha hedi, la invite pi tha. Lapen inut aphan choro nang, to le choro nangji. Neli video along along tin a video along sitame like, comment nangpidun ik ver. Komat ma tila ke alangli ke Rameswar Engleng pu. Alangliphan choro parpik lo. Thank you so much. Neli video la along tin hedi alangli ke like, comment arni kai nangpidunlo, neli kopi a video ma ke-upload hedi alangli kai sitame, so like, comment ke nangpidun iklo. Neli arnivang upload hedi, ajat a video la upload arnivang upload alangli like, comment nangpidun iklo. Lasi alangli channel sitame do, subscribe dam ik tha, neli la profile pon ik kokpo, lahenlo alangli henlo. Lasi alangliphan ta subscribe dam ik tha lalo. Lasi pini a video abang ke asing pon ik kokpo. Jongsi lang la kimi lang te like, comment, subscribe ik non, kardom, kimi thangme.